Yes, my people, I don come with another story. E don cast for Germany again. Germany don put ban na till February 2024. Any country, any European country wey you from dey come, you no get document, you no get passport, and you dey enter Germany, na for border na dem for drop you. The interior minister of Germany, wey im name na Nancy, e don come talk for the article. I go post the article for here so that those of una wey sabi read, make una read am. E don talk am say any European country wey you from dey come, as far as say na Germany you dey come, if you no get passport, if you no get document, dem go drop you for bus or for train, even for flight. And those one wey wan use flight take come, if you no get passport, dem go deport you back to the country wey you for dey fly dey come. So make una keep note. If you get am for mind say you dey go Germany, na till February 2024, go do your passport or make you go renew your passport. And e still talk am for the article say if you use corner corner take come Germany, you go first go Kirikiri first, after, before dem go carry you go back to the country wey you from dey come. After you don serve the Kirikiri, maybe for like 2, 3 days, you go fall back to country wey you from dey come. Germany is not smiling. Any country wey you know say you dey and that country favour you, my brother, my sister, stay for that country. Because Germany wey you dey see so, Germany, dem get bad mind and dem be bad people. Dem no get conscience for human being. Country wey be say dem for dey deport citizen, country wey be say you go born children for there, four, five children for that Germany, so dem still get mind deport you, deport your citizen. So me, I no see the reason why people go dey go that Germany. If you see person wey tell you story of Germany, how Germany take dey operate, my sister, my brother, stay where you dey. Hungry dey beat you better pass say you go dey stay for Germany. Hustle for that place. If you get document, hustle for work for that place wey you dey. Germany is not the best country for you. Germany no be the best country for you to go. If you go Germany, highest 3 years, 4 years, dem don serve you dodo. Dem don dey pursue you. And if you no comot, if I meet you, na deportation straight to your country. Even though say you born five, six, seven children for that country, dem no care to know. Dem go deport you. So anywhere you know say you dey, na that place favour you, na that place give you document. My brother, my sister, just stay there. Find work, find your daily bread there. Anything you fit do, do just for you to fit survive for the country wey give you document. Going to Germany is not the highest option. No let people deceive you o. Say my brother come Germany, my sister, no let people deceive you. So now Germany don put law, you cannot pass their border now. Now till 2024 February. So share this video, make e go meet those people wey like to go Germany to go chop aduro, make dem know wetin Germany get for them. Share this video, follow this page and follow us on IG, Ugugu of Italy. Follow this page, like and share. Thank you guys.